Avec Photoshop CS6, vous pouvez facilement modifier la couleur d'un ciel bleu en utilisant la sélection par plage de couleurs. Donc, je vais vouloir modifier, par exemple ici, uniquement sur cette photo, la partie concernant le ciel, c'est-à-dire sans toucher la zone où il y a des nuages. Donc, dans un premier temps, je vais réaliser une copie de mon calque. En me plaçant dessus, je réalise un clic droit, puis dupliquer le calque. Je peux ici le renommer et je clique sur OK. Je vais donc maintenant pouvoir travailler sur cette copie. Donc, je clique dessus pour la sélectionner. Je vais maintenant me rendre dans le menu Sélection qui apparaît tout en haut afin de retrouver la plage de couleurs. Lorsque je clique dessus, automatiquement, j'ai cette petite fenêtre qui apparaît, qui va donc me permettre de créer une sélection de la zone que je souhaite modifier. Donc, en l'occurrence ici, il s'agit du ciel bleu. Donc, pour effectuer la sélection de votre ciel bleu, vous avez à votre disposition ici une petite pipette. Et soit il vous suffit de cliquer directement sur l'aperçu d'image qui se trouve ici, afin de sélectionner justement le ciel, ou alors vous pouvez cliquer directement dans votre zone de travail. Donc en ce qui me concerne, je vais par exemple cliquer ici dans ma zone de travail, je clique une fois, et automatiquement j'ai ici une sélection, donc tout ce qui apparaît en blanc, plus la couleur est claire et plus ces zones-ci vont être sélectionnées. Donc tout ce qui apparaît en blanc ici est donc actuellement sélectionné. Vous pouvez modifier ou non la tolérance à l'aide de cette petite glissière, c'est-à-dire que plus la tolérance sera basse et plus il sera compliqué pour vous de sélectionner des détails. Vous allez donc devoir réaliser une sélection très précise. Donc, par exemple, avec une tolérance un peu plus basse, si je souhaite ajouter toute cette zone à ma sélection, pour ajouter la zone, il me suffit de cliquer ici sur Pipette Plus et de cliquer ici dans cette zone pour pouvoir ajouter des zones supplémentaires. Donc, si maintenant je clique à nouveau ici et j'augmente la tolérance, j'ai automatiquement une sélection qui est réalisée facilement. Pourquoi? Bien tout simplement parce que le ciel bleu étant uni, cela est bien plus pratique de le sélectionner. Donc une fois que la zone blanche ici a recouvert tout mon ciel, je peux maintenant cliquer sur OK pour valider. Donc automatiquement, j'ai ma sélection qui apparaît ici, comme vous pouvez la voir. Et je vais maintenant pouvoir, à partir de là, décider de changer la couleur d'un ciel. Donc différentes méthodes sont possibles et nous allons en voir une en particulier. Donc à partir de cette sélection, je peux maintenant réaliser un CTRL J à l'aide de mon clavier ou alors un commande J si vous travaillez sur Mac. Et automatiquement, je viens d'exporter ma sélection vers un nouveau calque. Je retrouve en effet directement le calque avec uniquement la sélection du ciel qui apparaît ici. Pour modifier maintenant cette sélection et lui appliquer de la couleur, je réalise un double clic dessus et j'ai la petite fenêtre de style de calque qui apparaît. Je vais donc maintenant pouvoir décider de lui appliquer soit une incrustation en couleur, soit en dégradé. Donc à l'aide des deux petits menus qui apparaissent ici, vous pouvez choisir une couleur, mais comme il s'agit d'un ciel et que évidemment la couleur ne va pas être la même selon si je me trouve plus ou moins en altitude, je vais sélectionner une incrustation en dégradé. Je décoche donc cette petite case. Donc par défaut, j'ai un dégradé qui apparaît ici. Je peux cliquer dessus pour le modifier et choisir par exemple ce type de dégradé. Je vais maintenant pouvoir modifier la couleur en cliquant ici. Donc je conserve ce type de dégradé, mais je vais maintenant modifier la couleur en cliquant ici par exemple afin de modifier la couleur la plus foncée. Je clique sur couleur et je peux choisir par exemple d'appliquer une couleur un peu plus chaude, un peu plus orangée, comme cela. Donc à chaque fois, j'ai le petit aperçu qui apparaît directement dans ma zone de travail. Je clique alors sur OK pour valider. OK une deuxième fois. Donc voilà, je viens donc maintenant d'appliquer mon incrustation de couleur en dégradé. Mais il y a un petit problème, c'est que l'angle n'est pas très bon, puisqu'en effet, comme vous le savez, lorsque vous vous trouvez en altitude, eh bien, la couleur du ciel est toujours plus foncée que lorsque vous vous trouvez près de la Terre. Je vais donc inverser maintenant mon angle tout simplement en cliquant à l'opposé, c'est-à-dire ici. Et je vais pouvoir ainsi modifier voilà, l'angle de mon choix, afin que cela soit maintenant cohérent. Donc voilà, je peux maintenant aussi décider de réduire un petit peu l'opacité, et je peux cliquer sur OK pour valider le tout. J'ai donc mon ciel qui a été modifié, et vous savez maintenant comment procéder pour modifier la couleur du ciel avec Photoshop CS6.